Asogotwariganiria orobotiru oroikiranu konde gosikamutu ase orobotironde unenchere yamo yokogendereria nabo igo kwinyora egekoro nigo omu MCA we ward ya Ibeno Steve Arika esokiribene nabo yukubeka emerobelio ase okolinda emete yegekoro ase chinsemechu gokwana nigo ainekibna nigo erachikoba eyengencho mono ase ngencho abatalimba chigotalira chinsemechu nabo igo koleta amagenderero imeye ward yo Moriketo ndemo Steven na twaliganiria robote rwasenchera iyo wikirano. Lina ni Nyakivako nigo libekaine nechi ward chia Ibeno ya Nyalibali chache amoneli ya basi boitangale ya basi. Magega yemetego simekwa Selina ni elio nigo morobeli boko nyegitiro cha kirevene gukora unomo MCO Ibeno Steve Arika asa akeire koko emeteke gusi kolendwa mono komentanayo yene meteke gusi eli yalenge kurege koro na korana kitoko nyetiga abantu bacha basoma bunana tabetento tuale tourist attraction igo tutete korosiga iga asabagira montekara tete korana ne nyangi ochokolera magaiga torole na kitoko simeke mete sasati emebono chinkenene chinkomoni abantu barolenga kayi emeteke gusi na kialenge igo abantu bamtase yeye yagenya kondiera mona Nyakivako etu abasabire ngemete yakera twanyesimekire tonyegitere nande tonyerende elinde na intwe bisa biro bi abana baito bakurumaiga bache konyemanya nande ngorangara ringa ekero twaicha rero twaicha tokonyegitera tore nande togosaba tonyerende twensi toyibwaterane asege ekenyureke Abanyakenyoro nigo bachengeiro kubwaterana okwo gati y'abaraibechu ward echo ibere Steve Arika amuna Thomas Obale asebaruleire yo gosiro morobeli oyo orachego konya goike bisa kubire bosio iga na chaba sagi yamono ntubwaterante no MCA kurwoitangare Mheshimiwa Thomas egere torolenga na kinsekoba na tebiri abasaiba gaiga barosi SCPO ego ekorigereria ebintu bietanaine na mwanya bantu yakogera ntogo kiratorigereriga ebintu bieto bigosareka egere tigato bwaterane torolenga aba iboli baito bali bamagega mbabwate emete yakabarwariri nemete yirero teyo igo gaiga no tete korosi twatiga abantu baiche barra litangani nkoiraneri Mheshimiwa Thomas Obale biamono ikiagera bagwaterani na Steve Arika asogo tukorera magendera se chiward jite jibere asogo tusimekera emete igobone kero twarore baro kiri bwanchani obonene kubwaterana otwachira iga twasimekire emete yegekoro naende rero twacha asogo cha konyegitera tonyerende naende ntoganetie koreta naende yende ye mereta emebeno chikurotoni nemetende menge yekigusi elinde tonyegitere echago kokonya abantu baito bakurumaiga abache komanya emete yegekuru emete yekigusi nigegwate ngenchene nase bono ogosegeta kwaruru asorogongo rwa gusi konyesimeka na konyerenda igoga etine chinkenene chinsogosobonchirabu chinkorogonyinchere gabo igo namaboba nkwamare gaiga igo goikatorrenga na kitokororanga ebintu bibietane mwanya bantu na kitoko birenda Ko reporter ya Ndizi TV korwa Selina ni Nyakivako ligotoka me county ya Kisii.